Hola, bienvenidos y bienvenidas a este nuevo episodio de mi podcast, Real Spanish Podcast with Héctor. En el episodio de hoy hablaremos de recomendaciones de canciones en español. Hoy traigo un episodio especial para cantar, aprender y, ¿por qué no?, enamorarse un poquito del español. Seguramente te ha pasado que cuando buscas top canciones en español en Spotify, la lista está dominada por reggaetón. Todo bien con el perreo, pero la verdad es que no siempre es la mejor opción para aprender español. Las letras suelen ser rápidas, con mucha jerga local y pronunciaciones difíciles de seguir si apenas estás practicando. Por eso, hoy quiero proponerte un recorrido distinto, con géneros y canciones que son más claros, con dicción limpia, melodías memorables y un gran peso cultural. La música es una de las herramientas más poderosas para aprender un idioma. Piensa en esto. Cuando cantas, practicas pronunciación. Cuando entiendes una letra, amplías tu vocabulario. Y además, al escuchar distintos géneros musicales, conectas directamente con la forma en que una cultura vive y siente. En el caso del español, y especialmente en México, la riqueza musical es enorme. Tenemos géneros tradicionales como el mariachi, el bolero o el guapango, que cuentan historias de amor, desamor y orgullo regional. También hay baladas y pop latino, que son más modernos pero igual de útiles porque suelen ser claras y fáciles de seguir. Cada género y cada canción abre una ventana diferente a la cultura hispana, desde lo más íntimo y romántico hasta lo más festivo y colectivo. Así que, en este episodio vamos a dejar a un lado lo que está de moda y vamos a explorar esos sonidos que realmente pueden ayudarte a mejorar tu español, mientras disfrutas de canciones que ya son parte de la identidad cultural de todo un continente. Me encantaría poder compartir aquí mismo fragmentos de todas estas canciones para que la experiencia fuera todavía más completa, pero lamentablemente, por temas de copyright, no es posible incluir el audio directamente en el podcast. Aún así, preparé una playlist completa en Spotify con todos estos temas y más para que puedas escuchar y disfrutar de la música después de este episodio. El primer género del que voy a hablar son las baladas clásicas y modernas. Las baladas siempre han sido el espacio para hablar del amor, el desamor y la nostalgia. En las baladas clásicas encontramos a grandes íconos como Juan Gabriel, Luis Miguel y José José. Sus canciones como Querida, La Incondicional o El Triste se convirtieron en himnos porque retratan sentimientos universales, la entrega absoluta, la soledad y ese amor que muchas veces duele más de lo que alegra. Con el tiempo aparecieron las baladas modernas, donde nuevos artistas retomaron esa tradición, pero con un lenguaje más actual. Ejemplos claros son Brillas, de León Laguerri, Tu falta de querer, de Mon Laferte, o Todo cambió, de Camila. Son canciones que siguen hablando de lo mismo, amor y desamor, pero con fusiones musicales y estilos más cercanos a la juventud actual. La evolución de la balada demuestra que aunque cambien las épocas, las emociones humanas siguen siendo las mismas. También tenemos el pop latino y el rock en español. Estos géneros marcan una parte fundamental de la cultura musical. Bandas como Maná, con canciones como Clavado en un bar o Rayando el sol, lograron convertirse en referentes internacionales. Lo mismo ocurre con De música ligera, de Soda Stereo, una de las canciones más emblemáticas del rock latinoamericano. Pero este género no solo habla de amor, también hay crítica social, alegría y cotidianidad.
Un ejemplo es Chilanga Banda de Café Tacuba, que refleja la identidad mexicana con un lenguaje urbano lleno de jergas que la verdad ni siquiera yo entiendo completamente. Esta canción es un excelente desafío para los que creen conocer la jerga de la Ciudad de México. También está Color Esperanza de Diego Torres, una canción que inspira optimismo y se convirtió en un himno de esperanza en momentos difíciles. El pop y el rock en español tienen esa capacidad de acompañarnos tanto en la fiesta como en la reflexión. Si hablamos de música que conecta con la raíz popular de México, el regional y las rancheras no pueden faltar. Canciones como Vete ya, de Valentín Elizalde, o Yo el aventurero de Pedro Fernández muestran esa mezcla de bravura y romanticismo tan típica del género. Hoy en día también encontramos fusiones modernas como 1% de Bad Bunny con Grupo Frontera o Bebé Dame de Fuerza Régida y Grupo Frontera, que mezclan lo tradicional con lo urbano, acercando este estilo a nuevas generaciones. El regional mexicano es música que se canta a todo pulmón, que acompaña en la fiesta, pero también en los momentos de despecho. Otro género del que les quería platicar un poco es la música clásica mexicana. México también tiene una tradición musical académica de talla mundial. Obras como El Guapango de Moncayo o El Danzón número 2 de Arturo Márquez han trascendido fronteras y hoy son interpretadas por orquestas en todo el mundo. Estas piezas no solo representan el virtuosismo musical, sino también la riqueza cultural del país, ya que toman inspiración en los sonidos tradicionales y los transforman en música de concierto. El danzón y el guapango me encantan. Son piezas que transmiten muchísima emoción y forman parte esencial de la cultura mexicana. Aunque no son lo mejor para practicar el español porque no tienen letra, creo que vale la pena mencionarlos porque representan un pedacito muy importante de nuestra identidad musical. Ahora pasamos a uno de los géneros más conocidos mundialmente. Me refiero al mariachi. No importa si alguien nunca ha visto México, lo más seguro es que al escuchar un ay, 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 canta y no llores de Cielito Lindo, inmediatamente lo asocie con nuestro país. Canciones como Cielito Lindo o Guadalajara, interpretadas por el Mariachi Vargas, no solo son música, son símbolos de identidad que han viajado por el mundo y se han convertido en una especie de carta de presentación de los mexicanos. El mariachi no se limita a los escenarios o a los conciertos. Está presente en las bodas, en las serenatas de cumpleaños, en las despedidas y hasta en los funerales. Es un género que acompaña en los momentos más felices y en los más nostálgicos, y que conecta con la emoción más pura del pueblo. Escuchar mariachis en vivo es una experiencia que eriza la piel y despierta un orgullo cultural que trasciende generaciones. En muchos sentidos, el mariachi no es solo música, es memoria colectiva y una tradición que sigue viva en el corazón de todo México. La música latina más tropical trae consigo la alegría del Caribe y Sudamérica. Un ejemplo icónico es La vida es un carnaval de Celia Cruz, una canción que transmite energía positiva y nos recuerda que a pesar de los problemas, siempre hay razones para bailar y sonreír. También está Bidi Bidi Bom Bom de Selena, que mezcla ritmos Tex-Mex con cumbia, mostrando la versatilidad de la música latina. Finalmente, hay canciones dentro del pop que se destacan por su frescura y ligereza. Mi primer millón de Bacilos o Chocolate de Jessie Joy son ejemplos de música que busca hacernos sonreír y que suelen acompañar momentos felices.
Son canciones que se disfrutan sin complicaciones, perfectas para viajes, reuniones o simplemente para mejorar el ánimo. Al aprender un idioma con música, aprendes pronunciación natural, tal como se habla en la vida cotidiana. Refuerzas el vocabulario emocional y cultural, que es más difícil de aprender en libros. Cada género te acerca a un aspecto distinto de la cultura: el amor romántico, la fiesta, la familia, el orgullo nacional y la reflexión personal. Algo muy importante es que el español no es igual en todos lados. Escuchar música de México, de España, de Argentina, de Colombia o del Caribe te ayuda a notar las diferencias de acento, de expresiones y de temas culturales. Así no solo aprendes el idioma, sino que también entiendes la diversidad de lo que significa hablar español. Para concluir el episodio, te tengo unas recomendaciones. No se trata de escuchar todas las canciones de golpe, sino elegir un género que te guste y empezar por ahí. Si disfrutas de la música romántica, escucha baladas. Si te gustan las fiestas, prueba con cumbia o salsa. Si quieres sentir el alma mexicana, escucha mariachi. Lo más importante es que disfrutes el proceso, porque cuando te diviertes aprendiendo, el idioma entra mucho más fácil. Otra gran forma de aprender y disfrutar el español es a través de las canciones de películas animadas, especialmente las de Pixar o Disney, que siempre tienen versiones dobladas al español latino de muy buena calidad. Son canciones pegajosas, fáciles de recordar y con un lenguaje claro. Un ejemplo muy famoso en Latinoamérica es Hombres de Acción, de la película de Mulan. Una adaptación que muchos consideran incluso mejor que el original, por su fuerza interpretativa y lo bien que encaja con nuestra cultura. Estas canciones no solo ayudan a practicar vocabulario, sino que también conectan con la nostalgia y la emoción de las historias que todos conocemos. Como mencioné antes, en la descripción del video vas a poder encontrar una playlist de Spotify con todas las canciones que mencioné y muchas más. Una gran ventaja de usar Spotify para escuchar esta playlist es que muchas de las canciones incluyen la letra sincronizada mientras se reproducen. Esto significa que no solo escuchas la música, sino que también puedes leer cada palabra en tiempo real, lo cual es ideal para aprender español. Al seguir la letra mientras cantas o escuchas, mejoras tu pronunciación y tu vocabulario. Y cuéntame, ¿ya conocías alguna de estas canciones? ¿Son parecidas a las canciones de tu país? ¿Cuál es tu canción en español favorita? Déjamelo saber en los comentarios. Muchas gracias por escuchar este episodio hasta el final. Si consideras suscribirte, darle like, dejar un comentario o compartir el video, lo apreciaría bastante. Que tengas un excelente día. Gracias por escuchar Real Spanish Podcast with Héctor. Nos vemos en el próximo episodio.